Cable. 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 Skjár. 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 Þyrla. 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 Bók. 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 Þumalfingur. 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 Hirðir. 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 Sorp. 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 Ár. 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 Kenna. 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 Þétt. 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 Kafli. Kafli. Skjár. Skjár. Þyrla. Þyrla. Bók. Bók. Þumalfingur. Þumalfingur. Hirðir. Hirðir. Sorp. Sorp. Ár. Ár. Kenna. Kenna. Þétt. Þétt. Ævintýri. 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 Bí. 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 Hlusta. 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 Tilni. Tilni. Tilni.
Tilni. Félagsleg. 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 Saga. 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 Rulla. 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 Tuff. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Vináttu. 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 Ævintýri. Ævintýri. Hlusta. Hlusta. Tilni. Tilni. Félagsleg. Félagsleg. Saga. Saga. Rulla. Rulla. Djúft. Djúft. Einbeita sér. Einbeita sér. Vináttu. Vináttu. Efst. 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 Árangur. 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 Hetla. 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 Tobak. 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 Sauðfé. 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 Syngja. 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 Heiðarleiki. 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 Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Tilraun. Sjá. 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 Herferð. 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 Efst. Efst. Árangur. Árangur. Heilla. Heilla. Tóbak. Tóbak. Sauðfé. Sauðfé. Syngja. Syngja. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tilraun. Tilraun. Sjá. Sjá. Herferð. Herferð. Blautur. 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 Öðruvísi. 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 Kallaður. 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 Blöðr. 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 Hugsa. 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 Háskóli. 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 Bilen. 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 Ósamála. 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 Útskrifast. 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 Ól. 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 Blautur. Blautur. Öðruvísi. Öðruvísi. Kallaður.
Kallaður. Blör. Blör. Hugsa. Hugsa. Háskóli. Háskóli. Bílun. Bílun. Ósammála. Ósammála. Útskrifast. Útskrifast. Ól. Ól. Sjávar. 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 Hringur. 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 Skell. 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 Hönnun. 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 Undirrita. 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 Dýrmætur. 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 Umrita. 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 Sammála. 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 Rétt. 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 Umhverfi. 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 Sjávar. Sjávar. Hringur. Hringur. Skell. Skell. Hönnun. Hönnun. Undirrita. Undirrita. Dýrmætur. Dýrmætur. Umrita. Umrita. Sammála. Sammála. Rétt. Rétt. Umhverfi. Umhverfi.
Sársauki. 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 Kvarta. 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 Fólk. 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 Leikskóli. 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 Setning. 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 Kröku. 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 Nú. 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 Kanna. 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 Fyrirfram. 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 Sársauki. Sársauki. Kvarta. Kvarta. Fólk. Fólk. Leikskóli. Leikskóli. Setning. Setning. Kröku. Kröku. Nú. Nú. Kanna. Kanna. Fyrirfram. Fyrirfram. Um. Yfirborð. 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 Sýnisort. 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 Það. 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 Pilla. Pilla. Pilla.
Pilla. Ríða. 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 Sprengja. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Máttur. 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 Dýragarðinum. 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 Fangelsi. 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 Yfirborð. Yfirborð. Sýnishorn. Sýnishorn. Það. Það. Pilla. Pilla. Ríða. Ríða. Sprengja. Sprengja. Minna á. Minna á. Máttur. Máttur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Fangelsi. Fangelsi. Sturtu. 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 Þjóta. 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 Tilgangur. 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 Áhugamál. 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 Dauða. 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 Hjól. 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 Baka. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hljóður. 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 Stormur. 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 Sturtu. Sturtu. Þjóta. Þjóta. Tilgangur. Tilgangur. Áhugamál. Áhugamál. Dauða. Dauða. Hjól. Hjól. Baka. Baka. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hljóður. Hljóður. Stormur. Stormur. Frammistaða. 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 Möyr. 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 Misnotkun. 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 Fyndið. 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 Vanrækslu. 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 Stimpirl. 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 Reikistjarna. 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 Smetla. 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 Hált. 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 Bundin. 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 Frammistaða. Frammistaða. Möyr. Möyr. Misnotkun.
Misnotkun. Fyndið. Fyndið. Vanrækslu. Vanrækslu. Stimpirl. Stimpirl. Reikistjarna. Reikistjarna. Smetla. Smetla. Hált. Hált. Bundin. Bundin. Meðlimur. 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 Nauðsynlegt. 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 Drög. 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 Pakki. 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 Náttúrulegt. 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 Hátíð. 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 Dauður. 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 Villa. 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 Licht. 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 Hoes. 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 Meðlimur. Meðlimur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Drög. Drög. Pakki. Pakki. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Hátíð. Hátíð. Dauður. Dauður. Villa. Villa. Lykt. Lykt. Húð. Húð.
Verð. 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 Adelante. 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 Einstakt. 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 Skelvilegt. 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 Kylfu. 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 Ferðamaður. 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 Krabbi. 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 Samþykkja. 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 Viðskipti. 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 Roller. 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 Verð. Verð. Aðlandi. Aðlandi. Einstakt. Einstakt. Skelvilegt. Skelvilegt. Kylfu. Kylfu. Ferðamaður. Ferðamaður. Krabbi. Krabbi. Samþykkja. Samþykkja. Viðskipti. Viðskipti. Róler. Róler. Nákvæmlega. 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 Samband. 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 Meðvitað. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Hrista. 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 Skór. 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 Kostningar. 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 Vefja. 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 Ræða. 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 Klukka. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Samband. Samband. Meðvitað. Meðvitað. Hætt. Hætt. Hrista. Hrista. Skór. Skór. Kostningar. Kostningar. Vefja. Vefja. Ræða. Ræða. Klukka. Klukka. Skrýmsli. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skýjakljúfur. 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 Verja. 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 Alþjóðlegt. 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 Verkefni. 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 Ljómandi. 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 Sjómaður. Sjómaður.
Sjómaður. Sjómaður. Bið. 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 Bros. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Verja. Verja. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Verkefni. Verkefni. Ljómandi. Ljómandi. Sjómaður. Sjómaður. Bið. Bið. Bros. Bros. Hrísgrjón. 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 Guðrækni. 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 Kipar. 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 Austur. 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 Kafbátur. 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 Hæll. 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 Óþolinn. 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 Ætla. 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 Vinnustofa. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Guðrækni. Guðrækni. Kipar.
Kipper. Östur. Östur. Kafbátur. Kafbátur. Hæll. Hæll. Óþolinn. Óþolinn. Ætla. Ætla. Vinnustofa. Vinnustofa. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Neðanjörðarlest. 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 Ósk. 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 Punt. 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 Neta. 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 Byssu. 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 Gestgjafi. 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 Samina. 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 Vitlaus. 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 Fjórðungur. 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 Snúningur. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Ósk. Ósk. Punt. Punt. Neta. Neta. Byssu. Byssu. Gestgjafi. Gestgjafi. Samina. Samina. Vitlaus. Vitlaus. Fjórðungur. Fjórðungur. Snúningur. Snúningur.
Ken. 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 Sitja. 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 Erfðafræðilega. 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 Virðast. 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 Vopn. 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 Læsa. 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 Grím. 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 Antvarpa. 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 Forvitin. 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 Heimurinn. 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 Ken. Ken. Sitja. Sitja. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Virðast. Virðast. Vopn. Vopn. Læsa. Læsa. Grím. Grím. Antvarpa. Antvarpa. Forvitin. Forvitin. Heimurinn. Heimurinn. Stangir. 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 Þorp. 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 Alþingi. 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 Upp. Upp. Upp.
Upp. Fluga. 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 Gelta. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Á. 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 Hvolpur. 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 Eyja. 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 Stangir. Stangir. Þorp. Þorp. Alþingi. Alþingi. Upp. Upp. Fluga. Fluga. Gelta. Gelta. Sapna saman. Sapna saman. Á. Á. Hvolpur. Hvolpur. Eyja. Eyja. Fallhlíf. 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 Súrefni. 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 Kurtis. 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 Nema. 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 Sönnun. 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 Verkfræði. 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 Ráðgáta. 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 Villtur. Villtur.
Villtur. Villtur. Skartgripir. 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 Öskra. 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 Fallhlíf. Fallhlíf. Súrefni. Súrefni. Kurtis. Kurtis. Nema. Nema. Sönnun. Sönnun. Verkfræði. Verkfræði. Ráðgáta. Ráðgáta. Villtur. Villtur. Skartgripir. Skartgripir. Öskra. Öskra. Etja. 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 Hvað? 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 Vilt. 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 Búnaður. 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 Álfur. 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 Röð. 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 Von. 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 Skina. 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 Stuðningur. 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 Endurvinna. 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 Etja. Etja. Hvað? Hvað? Vilt.
Vilt. Búnaður. Búnaður. Álfur. Álfur. Röð. Röð. Von. Von. Skína. Skína. Stuðningur. Stuðningur. Endurvinna. Endurvinna. Kynlíf. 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 Breyting. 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 Opinber. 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 Klón. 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 Tæki. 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 Fyrirvara. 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 Aðskilja. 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 Gjöf. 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 Myndavél. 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 Trúverðug. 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 Kynlíf. Kynlíf. Breyting. Breyting. Opinber. Opinber. Klón. Klón. Tæki. Tæki. Fyrirvara. Fyrirvara. Aðskilja. Aðskilja. Gjöf. Gjöf. Myndavél. Myndavél. Trúverðug. Trúverðug.
Verkfræðingur. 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 Öldungur. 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 Meiða. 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 Keppninni. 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 Skoðun. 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 Mengun. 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 Skarpur. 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 Efni. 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 Framleiðandi. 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 Nutta. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Öldungur. Öldungur. Meiða. Meiða. Keppninni. Keppninni. Skoðun. Skoðun. Mengun. Mengun. Skarpur. Skarpur. Efni. Efni. Framleiðandi. Framleiðandi. Nutta. Nutta. Læknir. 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 Fylla. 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 Deila. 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 Málmur. Málmur. Málmur.
Málmur. Vísindaleg. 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 Andaðu. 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 Áfram. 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 Teikna. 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 Standa. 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 Steik. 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 Læknir. Læknir. Fylla. Fylla. Deila. Deila. Málmur. Málmur. Vísindaleg. Vísindaleg. Andaðu. Andaðu. Áfram. Áfram. Teikna. Teikna. Standa. Standa. Steik. Steik. Lua. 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 Cleve. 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 Heimsækja. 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 Apa. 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 Undra. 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 Vélmenni. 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 Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Hæpni. Ómskoðun. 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 Skiptaum. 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 Lua. Lua. Cleve. Cleve. Hemsækja. Hemsækja. Apa. Apa. Undra. Undra. Vélmenni. Vélmenni. Hæpni. Hæpni. Ómskoðun. Ómskoðun. Skiptaum. Skiptaum. Vellinum. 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 Takmörk. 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 Skóla. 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 Vinna. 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 Útlínur. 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 Framtíð. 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 Þjást. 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 Og. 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 Undrandi. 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 Skipa. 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 Vellinum. Vellinum. Takmörk. Takmörk. Skóla.
Skóla. Vinna. Vinna. Útlínur. Útlínur. Framtíð. Framtíð. Þjást. Þjást. Og. Og. Undrandi. Undrandi. Skipa. Skipa. Blóð. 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 Prinskessa. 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 Passavandi. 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 Íbúa. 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 Þekki. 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 Hjónaband. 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 Regla. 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 Gróft. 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 Loka. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Blóð. Blóð. Prinskessa. Prinskessa. Passavandi. Passavandi. Íbúa. Íbúa. Þekki. Þekki. Hjónaband. Hjónaband. Regla. Regla. Gróft. Gróft. Loka. Loka. Vísa til. Vísa til.
Hellir. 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 Staða. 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 Eftirfylgni. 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 Ömurlegt. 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 Könguló. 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 Hlutverki. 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 Láta. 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 Afrita. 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 Bjóða. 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 Dúfu. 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 Hellir. Hellir. Staða. Staða. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Ömurlegt. Ömurlegt. Könguló. Könguló. Hlutverki. Hlutverki. Láta. Láta. Afrita. Afrita. Bjóða. Bjóða. Dúfu. Dúfu. Flugmaður. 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 Stolt. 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 Gler. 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 Hjálm. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Kvittun. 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 Handrit. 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 Svar. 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 Orka. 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 Veitingastaður. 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 Froskur. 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 Flugmaður. Flugmaður. Stolt. Stolt. Gler. Gler. Hjálm. Hjálm. Kvittun. Kvittun. Handrit. Handrit. Svar. Svar. Orka. Orka. Veitingastaður. Veitingastaður. Froskur. Froskur. Upphrópunar. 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 Greiði. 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 Gras. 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 Sulta. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Dós. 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 Deyð. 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 Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Skáldsaga. Til. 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 Rólegur. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Greiði. Greiði. Gras. Gras. Sulta. Sulta. Annað hvort. Annað hvort. Dós. Dós. Deyð. Deyð. Skáldsaga. Skáldsaga. Til. Til. Rólegur. Rólegur. Líffæri. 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 Stökk. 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 Útsending. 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 Alveg. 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 Járn. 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 Alvöru. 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 Dögun. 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 Gera. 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 Örugglega. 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 Hljómtæki. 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 Líffæri. Líffæri. Stökk. Stökk. Útsending.
Útsending. Alveg. Alveg. Járn. Járn. Alvöru. Alvöru. Dögun. Dögun. Gera. Gera. Örugglega. Örugglega. Hljómtæki. Hljómtæki. Klukkustund. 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 Ímyndunarafl. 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 Emerald. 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 Frá. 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 Fljóta. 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 Saltur. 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 Stofnunarinnar. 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 Fyrirkomulag. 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 Myrkur. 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 Hraður. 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 Klukkustund. Klukkustund. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Emerald. Emerald. Frá. Frá. Fljóta. Fljóta. Saltur. Saltur. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Myrkur. Myrkur. Hraður. Hraður.
Bank. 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 Bonus. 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 Leon. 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 Ranna. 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 Krakki. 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 Þjórfé. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Svo. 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 Unsa. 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 Vettvangur. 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 Bank. Bank. Bónus. Bónus. Ljón. Ljón. Renna. Renna. Krakki. Krakki. Þjórfé. Þjórfé. Benda á. Benda á. Svo. Svo. Unsa. Unsa. Vettvangur. Vettvangur. Hvorki. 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 Leiðtogi. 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 Ríkisborgari. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á.
Við hliðin á. Líka. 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 Minnstur. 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 Skólastjóri. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Glaða. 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 Allt. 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 Hvorki. Hvorki. Leiðtogi. Leiðtogi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Við hliðin á. Við hliðin á. Líka. Líka. Minnstur. Minnstur. Skólastjóri. Skólastjóri. Rugla saman. Rugla saman. Glaða. Glaða. Allt. Allt. Aðstoð. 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 Vöxtur. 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 Uppáhalds. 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 Viðskiptavinur. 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 Höll. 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 Sigla. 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 Máltíð. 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 Alvarlegt. Alvarlegt.
Alvarlegt. Alvarlegt. Varlega. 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 Sjúkdómar. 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 Aðstoð. Aðstoð. Vöxtur. Vöxtur. Uppáhalds. Uppáhalds. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Höll. Höll. Sigla. Sigla. Máltíð. Máltíð. Alvarlegt. Alvarlegt. Varlega. Varlega. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Tengingi. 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 Hætta. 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 Veikur. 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 Fylgja. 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 Passa. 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 Setja. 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 Vaskur. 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 Neikvætt. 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 Skáp. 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 Prófessor. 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 Tengingi. Tengingi. Hætta. Hætta. Veikur.
Veikur. Fylgja. Fylgja. Passa. Passa. Setja. Setja. Vaskur. Vaskur. Neikvætt. Neikvætt. Skáp. Skáp. Prófessor. Prófessor. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heimsálfu. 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 Innbyður. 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 Rust. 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 Bifreið. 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 Samvinnu. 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 Könn. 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 Neðst. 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 Þörf. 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 Athygli. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Heimsálfu. Heimsálfu. Innbyður. Innbyður. Rust. Rust. Bifreið. Bifreið. Samvinnu. Samvinnu. Könn. Könn. Neðst. Neðst. Þörf. Þörf. Athygli. Athygli.
Kveiti. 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 Veðurfar. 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 Snara. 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 Sveifla. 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 Arkitekt. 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 Hljóðnemi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hár. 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 Svara. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Kveiti. Kveiti. Veðurfar. Veðurfar. Snara. Snara. Sveifla. Sveifla. Arkitekt. Arkitekt. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Í alvöru. Í alvöru. Hár. Hár. Svara. Svara. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Eiginmaður. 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 Lítra. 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 Hækka. Hækka. Hækka.
Hækka. Geimskip. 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 Gæði. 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 Varið. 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 Eiturlyf. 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 Armur. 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 Vel. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Eigin maður. Eigin maður. Lítra. Lítra. Hækka. Hækka. Geimskip. Geimskip. Gæði. Gæði. Varið. Varið. Eiturlyf. Eiturlyf. Armur. Armur. Vel. Vel. Skilurði. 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 Superman. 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 Miskilja. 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 Fótur. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Tegund. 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 Ski. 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 Nöyt. Nöyt.
Nöyt. Nöyt. Dýr. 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 Einkennandi. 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 Skilurði. Skilurði. Superman. Superman. Miskilja. Miskilja. Fótur. Fótur. Koma á fót. Koma á fót. Tegund. Tegund. Ský. Ský. Nöyt. Nöyt. Dýr. Dýr. Einkennandi. Einkennandi. Fæðing. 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 Menga. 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 Úlfur. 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 Lítið. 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 Gildi. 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 Skipta. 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 Þú. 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 Hvort. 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 Skynsamlegt. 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 Af. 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 Fæðing. Fæðing. Menga. Menga. Úlfur.
Úlfur. Lítið. Lítið. Gildi. Gildi. Skipta. Skipta. Þú. Þú. Hvort. Hvort. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Af. Af. Leiðangur. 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 Tá. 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 Skava. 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 Sendingu. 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 Bjarga. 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 Saman. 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 Jarða. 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 Körfubolti. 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 Tákna. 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 Hugmyndafræði. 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 Leiðangur. Leiðangur. Tá. Tá. Skafa. Skafa. Sendingu. Sendingu. Bjarga. Bjarga. Saman. Saman. Jarða. Jarða. Körfubolti. Körfubolti. Tákna. Tákna. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði.
Hefðbundin. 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 Flak. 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 Aðskilnaður. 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 Meiðsli. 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 Erfiðleikar. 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 Snúa. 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 Skilaboð. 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 Sap. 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 Hringja. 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 Temja. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Flak. Flak. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Meiðsli. Meiðsli. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Snúa. Snúa. Skilaboð. Skilaboð. Safn. Safn. Hringja. Hringja. Temja. Temja. Blása. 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 Lengur. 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 Samstarfsaðili. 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 Ástand. Ástand. Ástand.
Ástand. Viðauka. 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 Hanski. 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 Vegfarandi. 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 Engin. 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 Borð. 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 Lífið. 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 Blása. Blása. Lengur. Lengur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Ástand. Ástand. Viðauka. Viðauka. Hanski. Hanski. Vegfarandi. Vegfarandi. Engin. Engin. Borð. Borð. Lífið. Lífið.